Apa kabar, ponakan? Apa kabar? Utu pe ponakan. Ini setengah mati. Kiapa ngana so bawa tu bendi di tanggal 24 bagini? Ngana mo mancari? Iyo, soalnya Om Utu ada pi pasar ini, pasar ekstrim. Oh, mo apa sto? Mo open house to dia, kang? Open house, open house. Dari tanggal 25 sampai tanggal 1 nya mo tutu-tutu. Open house terus. Kong bagimana? Ngana ada bawa bendi, penumpang ada nda? Ada, biar tanggal 24 bagini, pi pasar dang, mar setengah mati no, cuaca bagini dang. Iyo, ujang-ujang. Ujang-ujang, bapece. Jack kase sampe capatu bapece. Basalju. Memang kwa. Aduh, aduh, aduh. Mar pagi-pagi bagini, ini kita ada kaluar di rumah, belum ujang. Nintau kote di seputaran sini so ujang, so ujang, so ujang. Ujang dari amper siang. Dari amper siang. Ujang itu nyanda mo beking torang nyanda semangat untuk menjalankan tugas. Betul, betul sekali. Walaupun tanggal 24 tetap menjalankan tugas, tetap melaksanakan tugas. Nyanda ada tu alasan-alasan apa-apa. Talia di jalang-jalang dong so bajual daging-daging, dang to. Waduh, pe banya. Memang aduh, rame. Ini so H-1. H-1. Besok torang so merayakan Natal. Mana ada, mana senyumnya, mana ada sukacita, damai, to? Betul sekali. Torang musti bahagia. Mo menyambut Natal, jangan cuma karena nyanda terpenuhi tu ngana pe baju baru. Betul. So bola-bale 45, bale-bale nyanda dapa tu tiga seratus. Ada lima seratus. Lima seratus, apa itu? Bukan baju itu. Kong marah-marah karena persediaan kurang ni tahun ini. Iyo, ada bakar kukis karena cuaca ujang, tasono angus samua. Kita ada bawa bakar so 14 biji. Beuh. Tapi cake orang da pesan. Kong kita nyanda dapa, aduh. Ih, nyanda bawa pesan. Depe patah dua. Nyanda ada patah-patah. Aduh. Nyanda ada patah kalau patah. Oh, iyo. Mar sebelumnya kita ja bagini. Tapi anak bilang, "Mam, da bangun jam berapa tadi?" "Setengah 3." Tadi malam jam 10. Ta bilang, kalau torang dengan sukacita mo kerja, nyanda masalah itu, nyanda merasa lelah. Betul sekali. Nyanda merasa letih, lesu, to. Sama dengan Tante Tin selalu bilang, no, samua kan dari torang pe hati. Dari pa torang, tergantung torang. Torang mo menyambut Natal, tergantung torang. Pagi-pagi bagini bersyukur jo. Selalu ta bilang, torang so menikmati napas kehidupan. Hari yang baru itu so bersyukur. Betul. So berdoa tiap pagi-pagi, so baca firman. Mar abis itu mengeluh terus, to. Aduh, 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 kurang kuatir terus. Nyanda usah berdoa kalau ngana mengeluh atau kuatir. Iyo, to? So H-1 kong masih da pikir-pikir tu, nyanda perlu mo pikir. Pokoknya biking kita pe cara yang pernah kita biking hari. Betul, bagaimana? Kasih tahu ulang. Kita mo Natal nyanda ada apa-apa. Oh, kita maso gereja kong kunci pintu kong tapi pasiar pa sudara. Oh, iya. Apa? Betul, betul, betul. Ta pulang malam langsung tidor. Langsung tidor. Kalau so hari Natal, biar nyanda ada apa-apa, nyanda usah tako. Birman kiri kanan. Iya, pe banyak kok birman, aduh. Jadi kalau nyanda ada, nyanda usah bapaksa. Betul sekali. Mar kalau ada, pasiar no di rumah. Iya, oke, siap. Kalau boleh, pasiar no di rumah besok. Oke, jam berapa ini open house? Tapi pintu tabuka. Jam 1 kwa. Oh, jam 1. Ba ada pi gereja lagi, to. Setidaknya jam 1, jam 12 lah begitu. Oke. Makang siang di rumah jo. Siap. Biar kasiang cuma nasi deng dabu-dabu, yang penting da ikang ayam. Aduh, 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 aduh. Mar kita tiap tahun, tiap tahun, Arya, begitu. Terbuka untuk umum. Oh, iya. Seberapa yang disiapkan itu no kita. Oh, iya, tiap tahun. Apa, berbagi berkat dengan orang lain. Nanti mo baku-baku bawa kita deng ta pe tamang-tamang lorong. Betul, ya. Torang ada ampau biar cuma 2.000. Oh, boleh, boleh, boleh. Yang penting deng Jack le dapa. Jangan apa-apa Jack, dapa sampe-sampe.